Díomh. Sa níos an seo beidh mé ag taspáint breise gotha Kaizena do Google Docs. Is féidir macnamh briach agus moltaí le haghaidh feabhsúcháin a chur le hobar na macléin go tapa leis an uirlis seo. Níl an seo ach sampla amháin de na uirlisí atá ar fáil chun aiseolalas gotha a thabhairt ar Google Docs. Don taspáinte seo scríbhdóigh mé ceacht samplach scríbhneoireachta sa bhéarla, dar bhanam music is an art form. Mar ecan tú, sanna an tais seo donna micléin trí Google Classroom. Tá roinnt botún gramadí sa sampla seo ó fáiste I rang cethair atá déanta ar Google Docs, go príomha san Albert Dhearnach. Tá an rang seo ag úsáid an checkliste agrachóireachta CAPS, acronym le haghaidh ceannlitricha, agrú, poncíocht agus litriú. Beidh ar bhúntóirí agus ar mhicléin, Kaizena a thuútáil agus iad ag úsáid den chéad uair. Chun é sin dhéanamh tuair cuairt ar an siopa add-on. An sin clicáil ar an gnapa gurm sé ar an aisce atá thaobh na lámha deise díomha Kaizena. I mo chás féin tá sé sútáilethe gom roimhe seo. Ag fill arás ar an document samplach. Chun Kaizena a oscailt clicáil ar add-ons. Clicáil ar Kaizena agus clicáil ar oscail Kaizena. Agus tú ag síneadh isteach na chéad uair tá clárú simplí ann do bhúntóirí. Déadfá é seo a lína isteach I Google Docs a bheith le feiceáil ar thaobh na lámha deise. Cuirfidh mé trácht gotha leis an bíosa anois, le meabhrú don bacléin tagart a dhéanamh dar checkliste agrachóireachta. Chun trácht gotha a chur leis ag buint úsáide as Kaizena, aibhsigh an Albert. Mar a ecan tú nuair a aibhsíobtar an Albert, beidh sí le feiceáil sa bhosca glas ar thaobh na lámha deise den scáilán. An sin bíonn deis ag múntóirí dá an aiseolalas a athrú, go gurm buí nó dearg. Tám chun glas a roghnainn. Más é seo an chéad tafad a gotha nó trácht, clicáil ceadaig sa bhosca a hagan aníos chun ruachtain a thabhairt do Kaizena ar an microfón. Chun aiseolalas fuama a thabhairt, clicáil an cnapa microfón. Tá 3 second dam leabhartha agat. Tafad do thrácht gotha. An sin clicáil ar stad agus postáil chun é a úslódáil. Ó thaobh na macléin de, nuair a osclaíonn siad a gcuid Google Docs, beidh siad in ann éisteach le haiseolalas an bhúntóra. Cumála sin, bíonn an deise có freigra a thabhairt ar thrácht an bhúntóra, trí na 3 funk a clicáil sa cúna ar thaobh na lámha deise ar bharr na tráchtreachta, áit ar féidir le clicáil ar freigar. Má rinne siad an físa a bhol an bhúntóir a cheartú, is féidir le clicáil ar réiteach freisin, agus cuirfar anúil don bhúntóir go bhachas, gur chualathas agus gur na gníomhaíoch a thrácht. Maidir le haiseolalas digiteach a sholáthar do mhicléin, tá sé ríthábhachtach túnta agus takeú le úsáid chun mhicléin a bhealach. Caithfidh an taiseolalas a bheith simplí agus cur chuige smart a bheith aige, a bheith sonrach, in tubaiste, in srice, ábhairthe agus bhí cheangal ama. Tá sé tábhachtach freisin a bheith dearfach agus cuideach chun seo a chuineáil agus chun spreagadh na macléin a bhéadú.